Buenas, ¿qué tal mis amigos de YouTube? Hoy vamos a trabajar con el Note 1. Vamos a trabajar con el charging port, el pin de carga, donde se conecta el cargador. Empezamos. Aquí con el blower vamos a calentar lo que es el charging port para que el estaño ponga flojo. Entonces ahí desmontamos el cargador, el pin de carga, el puerto de carga. Ahí estamos. Estamos ahí y ahí lo desmontamos. Sacarle, que limpiar cada hueco. Ahí vamos. Le ponemos un poco de estaño para que sea más fácil sacar el estaño viejo. Yo en lo particular uso siempre protejo el micrófono para que no se vaya a dañar el micrófono porque cuando recibe mucho calor se daña. Bueno, ahora yo voy a resoldar, le voy a poner un poco de estaño a cada patica del pin de carga, del puerto de carga, para que así se me haga más fácil. Una vez que yo le presente el soldador, de una vez pegue el estaño. Recuerden limpiar donde van a soldar el puerto de carga porque es muy importante que todo esté limpio porque se ve más delicado el trabajo. Ponemos estaño también al flex para que sea más fácil el trabajo. Una vez que tenemos colocado el pin de carga, el puerto de carga, procedemos a soldar las paticas para que todo quede perfecto. Ya estamos soldando cada una de las paticas para que quede perfecto. Aquí ya estamos finalizando la soldadura. Una vez que terminamos de soldar, entonces procedemos a limpiar, como le había mencionado anterior, para que quede el trabajo bien delicado, que es muy importante. Luego que limpiemos, procedemos a verificar, a probar todo. Vamos a montar el flex ahora en el board para probar. Conectamos todo bien. Ese es el speaker. Ahora vamos a probar. Como pueden ver, ahí está empezando a cargar el teléfono. Ahí está. Todo perfecto. Eso es todo por hoy.